សូមបងប្អូនជួយចុច Subscribe និងសញ្ញារូបកណ្ដឹងនៅលើ Channel Server ទាំងអស់គ្នាដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗប្លែកៗជារៀងរាល់ថ្ងៃសូមអរគុណតើអ្នកមានឆ្ងល់ទេហេតុអ្វីបានជាប្រាសាទអង្គរវត្តសង់បែរទៅទិសខាងលិចប្រាសាទថ្មបុរាណខ្មែរស្ទើរតែទាំងអស់គឺសុទ្ធតែសង់បែរមុខទៅទិសខាងកើតដែលជាទិសនៃព្រះអាទិត្យរះក៏ប៉ុន្តែមានតែប្រាសាទអង្គរវត្តតែមួយគត់ដែលសាងសង់បែរមុខទៅទិសខាងលិចចម្ងល់មួយនេះគឺមិនមានកត់ត្រាទុកនៅក្នុងសិលាចារឹកណាមួយនោះឡើយក្រៅតែពីការសន្និដ្ឋានរបស់ប្រវត្តិវិទូមួយចំនួនតែប៉ុណ្ណោះយោងតាមសិភៅកុតតេសទេសចររបស់លោកអាចារ្យប៉ាងខាត់បានបរិយាយថាប្រាសាទអង្គរវត្តឬក៏អង្គរវត្តគឺស្ថិតនៅទិសខាងត្បូងនៃប្រាសាទនគរធំឬក៏អង្គរធំចម្ងាយគឺ1500ម៉ែត្របែរមុខទៅទិសបស្ឆឹមគឺមានផ្លូវចូលពីទិសខាងលិចដែលខុសពីច្បាប់កសាងប្រាសាទទាំងពួងតាមលោកជាម៉ាឡៃបានសរសេរទុកនៅក្នុងសិភៅរបស់លោកគឺផ្ដាត់ទៅលើកត្តា2យ៉ាងទី1នោះគឺមានស្ទឹងនៅទិសខាងកើតទី2គឺប្រាសាទនេះស្ថិតនៅលើផ្លូវចូលទៅកាន់នគរធំទំនងជាចង់និយាយថាពិភពងាយស្រួលនៅក្នុងការចេញចូលយោងតាមលោក Gassi និងលោក Gottsides ដែលបានសន្និដ្ឋានថាព្រះបាទសូរ្យវរ្ម័នទី2ទំនងចង់ទុកប្រាសាទនេះដើម្បីបញ្ចុះសពរបស់ទ្រង់ផុសតាំងបន្ថែមចំពោះការមើលឃើញបែបនេះត្រូវបានផ្ដល់ដោយចម្លាក់លៀនស្រាលស្រាលដែលធ្វើឡើងតាមក្បួនដើម្បីប្រឆាំងនឹងទុកទឹះនវត្តប្រសវៈជាយុសັບវិជាហិណ្ឌូដូច្នេះហើយគឺជាការបញ្ច្រាស់ពីរបៀបធម្មតាជាមួយគ្នានេះដែរបុរាណវិទូឆាលអឹមហាលអឹមក៏បានពិពណ៌នាអំពីក្រឡប់បញ្ចុះសពដែលត្រូវបានគេយកពីប្រាង្គកណ្ដាលវាត្រូវបានហៅដោយអ្នកខ្លះថាជាការចំណាយកម្លាំងដ៏ច្រើនលើសលប់លើសាកសពមួយចំណាយបុរាណវិទូហ្វីលមឺននិងឆាតបានកត់សម្គាល់ថាការបង្វែរទិសរបស់អង្គរវត្តគឺដោយសារតែឧទ្ទិសទៅដល់ព្រះវិស្ណុដែលព្រះអង្គរាប់អាននឹងទិសខាងលិចបាទនេះគឺជាការលើកឡើងរបស់ប្រវត្តិវិទូផ្សេងផ្សេងគ្នាដែលបានសន្និដ្ឋានថាប្រាសាទអង្គរវត្តហេតុអ្វីបានជាបែរមុខទៅទិសខាងលិចខុសពីប្រាសាទនានាដែលបែរទិសទៅដែលមានមុខបែរទិសទៅទិសខាងកើតផងដែរបាទយ៉ាងណាមិញគឺយើងមិនអាចដឹងច្បាស់100%ទេព្រោះអីនៅក្នុងសិលាចារឹកគឺមិនបានចារនិងមិនបាននិយាយពីហេតុផលថាហេតុអ្វីក៏ប្រាសាទអង្គរវត្តនេះបែរមុខទៅទិសខាងលិចបែបនេះបាទនៅពេលនេះខ្ញុំបាទក៏សូមបញ្ចប់អត្ថបទទី1ត្រឹមប៉ុណ្ណេះក៏បង្វែរអារម្មណ៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់មកតាមដាននៅព័ត៌មានទី2ដែលជាព័ត៌មានបន្តបាទព័ត៌មានទី2នេះគឺជាព័ត៌មានបែបអប់រំពេលបណ្ឌិតទៅសួរអ្នកចៅទូកនិងពេលដែលអ្នកចៅទូកសួរបណ្ឌិតវិញតើមួយណាពូកែជាងសូមបន្តនាំមកជូនប្រិយមិត្តនៅរឿងនិទានដែលគេដំណាលតគ្នាដែលមានតម្លៃអប់រំសម្រាប់ពិចារណាជាប្រយោជន៍នៅក្នុងការរស់នៅដំណើររឿងបាទគឺថ្ងៃមួយមានលោកបណ្ឌិតម្នាក់បានទៅកំពង់ទូកចម្លងដើម្បីឆ្លងទៅឯត្រើយម្ខាងទៀតពេលទៅដល់ក៏ឃើញទូកមួយកំពុងតែសុំចតក៏ស្រែកហៅម្ចាស់ទូកបណ្ឌិតក៏បានសួរថាអេលោកអ្នកម្ចាស់ទូកនៅទេខ្ញុំត្រូវការជួលម្ចាស់ទូកក៏បានឆ្លើយវិញថាបាទបងនៅខ្ញុំនៅនេះបងចង់ទៅណាដែរបណ្ឌិតក៏បានសួរនិយាយបន្តទៀតណែលោកខ្ញុំហៅលោកថាបងខ្ញុំនេះទើបបញ្ចប់បណ្ឌិតក្រៅពីក្រៅស្រុកត្រឹមលោកជាអ្នកចៅទូកហេតុអ្វីមិនចេះគួសមត្រូវហៅខ្ញុំថាលោកបណ្ឌិតម្ចាស់ទូកក៏បានគោរពលោកបណ្ឌិត
Bất chia kết tử dụ khá nhóm nè, để bàn chuộp lục, ta lục bận đất chăng từ nè đài. Bận đất có bàn chá lời từ vinh tha, chúi chùm lòng khá nhóm từ trời mặc hàng mặt tích, chăng bàn phần màn đài. Mà chá túc có chá lời tộp từ vinh tiệt. Mình ấy tê, chăm từ đó sạch tài lục bận đất áo phần màn của bàn, khá nhóm mình hiên cắt thay tê. Bận đất có ngụ cả ba làng lưu tục. Hơi mà chắc tu có chết ta treo chun bận đất trên tử. Ban đó bẹ cần đa tuần lê bận đất ọp sọc bê. Có chết chết lên nâng mà chắc tu. Bận đất có ban ở nị dây thả. Mơ bông mà chắc tu. Bông anh hết ở vây ban chỉ thật lẹ luôn một thua cả bạp nì. Bông mà đai chô sẽ là riêng tê men tê. Khi nhóm xu bận tích mơ bông thlọp riêng cả đất vị chia tê. Bạn, bên nụ mà chắc tu có ban chá lời tử vinh thả. Bạn đời xa tại khu nhóm mình ban cho xa lá tớp khu nhóm mình chạy ở vầy. Bạn trông tại treo tục khu nhóm mình chạy xuống bay tại con chạy lê phong lục bận đất. Bận đất có ban thì dây to tại tiết thà. Bật thô, bận năng có mình chạy đai. Cho lục thọp riêng kì mi rưu cổ rụ bị chia tê. Mà chạy tục có ban chạy lại tiết thà. Anh năng xuống bay lư có mình thọp lư phong lục cùng tha lại riêng. Bận đất có ban thì dây tiết. Khi nhóm tớp tài đăng tha sọc dương một nụ nơi là ngọn tràn nà. Cho lúc đã riêng ở xa xa đã rửa tế. Mà chắc tu có ban trả lời từ tiết. Lúc bận đất ơi, khi nhóm bận đại riêng ở xa xa ấy tế. Bên đi an có bận đạch, sợ xê có bận chánh đại. Lúc bận đất có nị dây tốp từ bên tiết. Khi nhóm bất chìa ảnh đất lúc nà. Mơ tớ chỉ vật lúc hạ bây đôi chìa bắt bóng tớ tại 80% rồi hời. Rốt tài miên tài xâm bọ khu luôn bảo hông nông miên chùm này ở vầy xó. Mà chắc tu có bán trả lời tốt vinh thà. Lúc bận đất nhị dây trăm trời. Xôm nhóm xôm xua lúc vinh tài mùi xùm nua tê. Bận đất có bán trả lời tha trong xua mùi rồi xùm nua có bán. Ở vầy có nhóm chạy đài. Mà chắc tu có bán xua. Ta lúc cháy hai tắc tê. Bận đất nó có ban xua từ vinh thà. Xua ní bất chìa khuyên ca, khuyên ban ca mèn. Nhóm chia bận đất nẹ riêng sốt. Chắc buôn đầm ra cục bạp. Tân miên bê lại ná chắc chia từ hai tắc đôi nẹ nơi tuần lê nụ. Lúc phát xùm nua xua rư. Lường ngông hai xua bạp lường ngông tiệt. Bạn ní cứ gọt pra xùm đây ở bổng mạt mèn tên. Mà chắc tu có ban trả lời từ vinh tiết. Bạn xôm tố lục bận đất. Tại bờ tam mơ tớ lục bận đất ai nâng bắt bóng chỉ vật mùi rồi phía rồi hơi. Anh chẳng bụ tục ní cầm phong tài triệp tắc bị khảo bạn. Giang dũ mùi nì ti tiết bà gọt chỉ lệch. Sông khâm tha lục ai pra pra chùm này. Ất bụng tàn rồi bỏ lục chui xong cực luôn. Hơi cầm phong khá nhóm ở xó. Rốt khá nhóm cứ chìa mùn đồ lòng ngôn khá lâu. Đôi khá nhóm mùn xóm nâng chuối mùn đồ chá lát đôi lục bận đất lời. Cơ rôi mốc, vì xa nà bận đất nô có tới chìa giảng nà. Bởi dù mất ách nâng tiết đăng hời. Đồng lấy ốc rùm. Bởi dù mất cho bác chìa ách cắt dô ban đặc khuôn ai thà. Mùn đồ mùn trâu mơ nghi mùn đồ lời. Đôi xa tay mùn đồ mùn ạ cứ miên con xâm bát nâng con vị bát riêng riêng khuôn. Bà tu bây chìa bận đất chè cọp mê cọp bê khá lạ trâu băng nẹ đà chèo tuốc mân chè ở vầy. Đôi cả rần này kháng lơ ní đôi khá nìa. Hẹt ní cứ trâu ta chè bận tiếp bận tôn khá luôn cùng kê ngạc áng bê. Rút thang ngay nà mùi dương bà cót chìa trâu ca nẹ đà tay chui nờ lơ rương ở vầy mùi. Hai khá miên nà nà kê bên chất nâng chui mân ú kê ngạc áng lời. Viết bất chìa ớ cha nà khá nông ca khá lạ ta chìa bận đất. Tại xôn thua chi bận đất đã kê chong bà say rộng. Chong băng bé nâng dọc à xa. Chia tí của rộp sở lãnh nâng ảnh nất bì nẹ. Ất bạc bì nẹ phong tiền buồn. Bạn ní cứ chia đầm lại ọc rôm ra cùng mình nữ cùng mơ nghe mình nữ. Bạn chế môi, chế bì, chế bây cứ dương mình ai chui dương bàn. Khuôn ai bàn rồi hôn ưu tê dương tay anh tới trời băng bé kênh tư vinh tùm mộng. บ้านเป็นนี้ชิมบ้านกระทรวงมันจบอัตบัตรแต่งปีนี้ตรำปนี้บ้านสมอกคนประยุทธ์มาแต่งอ้อได้ตามด่านตั้งปิดดามเราหดมาดอจับผ่องได้บ้านสมอกคนสมกรบเลีย